Halo my YouTube family, apa kabar? Kumaha damang. Hari ini saya mau ajak kalian jalan-jalan di bawah kota Girona. Karena hari ini tadi malam sebenarnya aku lihat loh lampu-lampu di bawah sudah dinyalain ya. Jadi aku mau lihat suasana setelah lampu dinyalain pas remang-remang gitu lampu-lampunya di bawah apa namanya? Di bawah jalan itu udah nyala atau belum? Kalau yang di jalan rayanya sih sudah nyala ya. Tahu nggak tahu tuh yang bul besar itu yang di depan Hotel Karlemani udah nyala atau belum? Kita lihat sama-sama yuk. Hari ini sore ini kita langsung ke sana. Cus. Ya, ini banyak orangnya kalau weekend aja. Ini hari biasa jadi saya lihat ada Tio. Oke, kita jalan aja karena anak-anak udah aku drop, Isak udah aku drop, Alexandra aku drop di rumah Tania karena dia mau stay sampai jam 7 tadi. Kapcagi nege natanaju no nan amu maldo hal suga opseotji chonnune banandaneun iyagiga neol boneun sungan ihega dwaesseo maebon yayayayaya bullo neol yayayayaya nae mamul gobaekhareogo taimingman boneun na.
saya sudah di jalan, sudah di bawah rumah. Kita lihat, tuh sampai berembun. Katanya berembun. Kita ke yang ada lampu-lampunya ya, guys. Coba udah nyala apa belum bola-bolanya? Oh, udah nyala ternyata tuh. Kita ke sana, kita deketin ya. Udah nyala bola-bolanya. Udah nyala. Cantik banget. Ternyata sudah nyala. Cakep. Sekarang kita ke sentralnya Gerona. Ini namanya Plaza Independencia. Ternyata sudah dihias juga ya. Lampu-lampunya sudah nyala juga. Tuh. Bagus banget di sini. Ada Pasar Natal, tapi nggak banyak orang ya. Ini banyak orangnya kalau weekend aja. Ini hari biasa, jadi saya lihat ada Tio. Ada keju. Tuh. Kita keliling ya. Ini pohon Natal kecil. Daun-daunnya sudah menguning juga ya di sebelah sini ya. Tuh. Ini adalah sosisong. Tapi tidak ditulis harganya ya. Ini madu. Aku beli garpu dan sendok. Lucu. Buat makan mie. Ini dia. Let's go there. Ini dia dari dekat pohon Natalnya di Gerona. Sudah kelap-kelip ya. Ternyata tuh banyak yang difoto. Tapi ini nggak bisa masuk ke dalam ya. Kalau yang di dekat rumahku bisa masuk ke dalam. Kalau ini enggak. Jadi yang di dalam itu listriknya. Ada listriknya di dalam tuh. Jadi ini dari lampu-lampu. Oh. Anak kecil suka banget ini. Ali, let's go. Kita pulang karena aku sudah selesai. Jalan-jalannya, kita lanjut lagi lewat tempat yang tadi. Sekarang kita pulang. Mari kita pulang, guys. Aduh, embun. Dingin banget ya, guys, tuh. Buru-buru pulang lagi. Aku mau ngeliat Friday, Black Friday. Habis itu pulang. Belanja dikit terus pulang. Karena dingin banget, gak kuat. Dingin banget. Dingin banget. Ayo, kita pulang yuk. Kita pulang dan kita cari pizza untuk makan malam. Let's go. Lihat orang-orang ya di luar, apa nggak kedinginan tuh orang-orang. Two thousand years later. Aduh. Sudah sampai di rumah. Dingin banget, guys. Aduh. Enakan di rumah. Ini padahal baru jam 6 ya. Dinginnya minta ampun. Ih. Di Paris katanya bersalju tadi pagi kata temanku. Tapi siang mencair karena
apa namanya, suhunya naik, ada sinar matahari, jadi mencair, saljunya nggak bertahan lama. Tadi bagus kan, lampu-lampunya ya sudah mulai nyala. Mungkin udah dari minggu yang lalu, cuma aku aja ketinggalan. Aku tadi mampir ke warung beli pizza buat makan malam sama beli keju. Udah lama nggak makan keju. Sama beli telur. Tuh, belanja, belanja, belanja. Jadi malam ini menunya apa namanya, pizza sama keju. Kita nyalain lagi, kita mati lagi. Norah banget gue. Salam kang. Salam juga tadi saya mau remat. Kita tahu aja maksudnya. Yang fora pizza apa? Sih ini yang tipis kok, saya fang berapa menit, 200 derajat, oh 5 menit solamente. Kita pakai ini lanjut dong tuh, kalau pizzanya cuma 5 menit. Jadi saya tunggu mami makan itu, baru saya masukin ke oven. Sangat nih. Orang gila, lihat yang lagi makan sup. Ah, kedinginan. Kamu makan sup. Karena brie, no, tom blanche. Kita makan keju. Yang bertemu manger soir. Saya mau gunting dulu pizzanya ya. Terus makan malam yang singkat, tidak perlu masak. Enaknya tinggal di dekat supermarket itu gini. Tadinya pengen bikin hamburger, cuman malas ngoreng apa namanya burgernya. Dan gitu-gitu masih di frozen lagi. Tuh, jadi tinggal 5. Pasti ini buang kali ya. Tada. Plastiknya gak usah dipakein. Aku pakai klip plastik, no? Hah? Nah, no? Aduh, gimana? Si kemen, pasti mau klip plastik, cuma yang tidak. Oh, beli banget pizzanya. Oke, guys, kita masukkan. Tapi no, masih lama. Kau masih lama kok makannya. Berapa menit lagi? Baik. Kita masukkan ke oven. 5 menit. Belum makan juga. Fromage d'abord. Fromage de dessert. J'ai dit keju mahal banget. J'ai vu le, tu sais qu'on a mangé souvent à Paris. Le brie avec le truffe dedans. Bah oui, non mais c'est d'importation, c'est normal. Masa 9 euro, satu keret begini 9 euro di supermarket. Sedangkan aku biasa beli di Gramfe 2 euro setengah. C'est prix de un peu plus cher. Makan pizza dulu ya, pizzanya belum matang. Ah, il a allumé encore. Ah, ça veut dire qu'il est éteint en même temps que l'eau. Oui, quand, sûrement quand il chauffe. Ah bon, d'habitude, non, hein. Et, de ça, guys. Tu vois, là, ça s'est rallumé, c'était éteint, là. On va laisser un petit peu plus. Ouais. Kita tunggu lagi sebentar, ya. Baru kita makan. Tu peux gunting? Tu peux gunting?
T'as pas la roulette? T'avais une roulette? Ah si, j'ai des roulettes quand même. Saya punya pisau pizza. Il faut appuyer mon cœur, hein? Si, j'ai appuyé. Mais c'est pas comme ça que ça se coupe, mais bon. Parce qu'il est large. Normalement, je vais acheter, tu sais, la planche pour pizza, là. Non, mais il faut faire plusieurs fois parce que ça s'est pas coupé, voilà. Il est très très fin, les gars. Tu vas voir. Ça. Selamat makan. Bon appétit. Bon appétit, toi. Mudah makan. Ah, ok, pas coupé. Ça va. Je peux pas, je suis derrière. Vas-y. Vas-y, vas-y. Coupe-toi. Ah, donne, donne. C'est juste au bout que je n'ai pas coupé. Lâche. C'est bon. C'est juste ici que je n'ai pas coupé. Dans ta moulou qui est en main. Il n'y a pas de chocolat, on va bien. Ensuite, non, et ensuite. Ah. Il n'est. Et ensuite, suite, suite. C'est pas terrible, non? C'est pas terrible. Je crois que. Karena nggak enak biasanya. Ah dia mah semua nggak enak. Yuk tidak enak semua tidak enak. Everything tidak enak. Un jour on va y aller dans le pizza en bas là. Mais je crois que c'est pas assez cuit. Ah bon? Il a mis 100 minutes. Ouais mais faut la. On va aller put again. Oui oui oui. Attends bon on va au tao. Pizzanya dimasukin lagi. Dimasukin lagi ke dalam oven. C'est bon, tu mets. Hein? Tant que vous. Mon air est trop. Hein? Il va être pas mal. Là en dessous. Ah, t'as comment, tu vois? Voilà. Il est déjà. Emang kapan aku mau bikin pizza sendiri? Pizza teflon. Enak kejunya. Kalau malam gini aja makannya. Dari makan siang sampai makan malam nggak ada snack time ya. Bon, c'est vrai qu'elle n'est pas épaisse, hein? Ah oui, t'aimes bien le film. Elle n'a pas de film, mais là, il n'y a rien. Tu n'as rien à faire. Il n'y a pas de film. Pizza. Serba salah kalau beli pizza. Di tempat pizza-pizza kayak gitu, ketebelan, terus kadang enak. Kita jarang makan pizza ya. Dekat taruhan. Panas, panas, enak. Bread, bread, please, bread, please. Aduh, kapung sepengah. Keju, keju. Oh ya, this is semua. Ini impor, impor. Kejunya impor dari Prancis. Non, ils le font ici? Non, je crois pas. C'était marqué Malinois. Donc on sait rien. Malin espagnol. C'est rien, mais il n'est pas marqué Malin France. Hein. Tous les trucs d'import, c'est marqué Malin dessus. Dans la carrière des papiers, il est là-bas. Ouais, je sais. Ben oui, il est là-bas. Oh, je veux pas. Enggak mau, bapak gue gak suka pizza. Gak enak kan? Tidak enak. Padahal nipis. Hmm.
tinggal dessertnya. Sampai di sini dulu videonya. See you tomorrow. Stay healthy, stay happy. Terima kasih yang sudah nonton. Kembali lagi besok. Dadah. Hasta mañana.